Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu apen napa duahon. Dohot topik marhabadiaon manomu arini Kristus. Marede mahita sia bukede nomor 30 ayat sada sahatu ayat 30. Marhite-hite goarni dia bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Idama hatop doauro, tiop mana di honwaeng, asa unang adong na mabuat tu palmi. Haleluya. Martang yang mahita alea manami na di Banua Gijang namadok mauliate dohami tuho ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalahosal pusogot langit do tano alay na hot do anggo hatam rodi saliling-liling na akut ni ikon patardo sogot saluhut jolma di joloni habang sa paruhuman mi. Saya si maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siaw dihatam. Marhite-hite ton di parbadia. Paduo mahami jala paringgas hami martangyang. Asa marlas ni roha hami pay may mahon ho. Jala sa dapot hami
hanguluan na sora suda. Amin. Maredehita siap bukede nomor 370 sada ayat 1 ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion imasiat patik parjolo satu patik pasapuluhon patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi merakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di toro ni tano, yang go tunggabe si soban manang sioluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang go suture dalanna, aihona uhum na dosogot akana marsineang di goarna, patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulah hamu nasa siulaonmu, alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggoni nasadari i manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halap pe namangibati hutam ai dinaonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diaripa pituhoni dibahini do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapomu do natorasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam di ho patik paonopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unang ho manako patik pasiahon unang ho olo makatidakon hatana sotutu maraloho dengan jolma patik na pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bihado padot ni dibata taringot tupati nasapului odo. Ahu do Jehovah debatam, ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni amama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paopaton pinopar ni akana sokoroha diau alai asido rohaku diakana meribu-ribu akana marholong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata sai pergugui mahami manglaw na wartu patik ni amin maredehita siap bukede nomor 40 ayat 5 1 ayat 6.
Tapoti madusata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalana asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani i ubayan hu pangidohami. Sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asiniroham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Musag pe akadolok jala humutal akarobean alayang ko para sini rohauku nasotupa musat sian ho jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jehovah siasi ho hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Maredehita siap bukede nomor 440 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat sian pesalme 24 ayat 1 ayat 10 tajahama marsika soring. Gok di Jehovah do tano onro di isina portibion dohot pangisina. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jehovah jala isedo na hum jonglong sogot di hadung zongan ni habadion nai imahalak na maruli pasu-pasu sian Jehovah dohot hati koran sian debata ni hatua nai. Patukijang matohang muna hamu aleak kaharbangan, patukijang mahamu aleak kapitu
nasian narobi asabongot raja ni hamuliaon. Patukijang matohang munahamu ale akaharbangan jala patukijang mahamu ale akapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni. Imasahatna martua maakan atau mangihon hatan ini bata jalan opeopsa. Amin. Merede hita siap buku nomor 30 ayat sada dohot ayat 3. Tidakon ma hapor seau tai songonna hina tidakon ni dongata sa hapor seau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dusan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak libat Jehovah na sasadei imana tinubuhon di si Maria nage bagabia siato di porbadia adorang soa ubuhan ido tuhata na tumau na bernit di bangungon ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru di tanom na mula mangulu di hari patuduhon na manaik tu surgo lahud tu siamu di debata Jehovah amanai pargugo na soa tudusani disima ibana pai mamula sugo tu on mangumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panela Kristen akka na badia do di haisani dosa do di hatai na madok mula mangulu sugo dang ni halak na mate do di anguluan na sora suda. Amin.
Titik namasa di Huriata di mingguan 4 Desember 2022. Na parjolo danak na sorang di basa-basa hotu hatta do sadadak danak boru di keluarga Haris Simon Petrus Simajutak inangi boru tapu bolon sorang na di hari Selasa 20 November 2022 inganan nasida di lapangan tebak Manang Wik Onom na paduahon ruas na tabba tajalo do gabe ruas ni Huriata keluarga Herbin Parsauran Simajutak inangi Aska Prestisi Veronica boru marpaung nasida majalo pasu-pasu pabagason di Huriat tahun di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 ingangan nasida di Prima Residen Besada RT 12 RW 05 Bulak Sere Cibubur Manang Wik 10 napaduahon Sudarman Jefrianto Siahan inangi Elida boru sinurat rap dohot tolu ya nakon nasida dua bawa sada boru narosian HKBP Dolok Sanggul Kota Resort Dolok Sanggul Kota Distrik Tolu hubang inganan nasida di perumahan Taman Intan Simanggis Blok D nomor Sia Jalan Raya Radar Auri nomor Tolu Simanggis RT 0 Sada RW 07 Simanggis Depok Manang Wik 12 ruas namar sahid tabuam maditangyang ta akka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton na parjolo amang erta pubolon manang opungi Christian Doli wiksada pemulihan di bagas nasida na paduahon nonya erta pubolon boru nainggolan opo Christian boru wiksada pemulihan di bagas nasida na patuluhon amang je manulang Wik 2 pemulihan di bagas nasida na paupaton nonya manulang boru sagala Wik 2 isoman na palimahon Yola Melisa boru lubis Wik 2 di Rumah Sakit Harapan Bunda paunopon amang situa hasiahan Wik 2 isoman papituhon inang situa hasiahan boru pajaitan Wik 2 isoman pawaluhon Setiawan Simanulang Wik 2 isoman pasiahon Dewi Lestari boru Simanulang Wik 2 isoman pasapuluhon Julio Siahan Wik 8 pemulihan di bagas nasida pasapul sadahon nonya situa Siregar boru Simajutak manang Opuriando Wik 8 di Rumah Sakit Tugu Ibu pasapul duahon Christine boru Tabunan Wik Sia pemulihan di bagas nasida pasapul tuluhon Ronald Gultom Wik Sia di Rumah Sakit Tugu Ibu pasapul paton nonya Manurung boru Sitio Wik 10 di Rumah Sakit Brimob pasapul limahon nonya Lubaturuan boru Sitanggang Wik 10 sada isoman pasapul nopon nonya Jesi Majutak boru Pasaribu Wik 2 isoman napaupaton ruas napidda mulai sadarion pidda Huria do Melinda boru Gultom yanako ni keluarga Situade Gultom boru Pajaitan inganan hian di Jalan Nurul Yakin RT nomor 14 RW 10 nomor 30 Sia Kelapa 2 Wetan Manang Wik Sia pidda Huria tu Gereja Metodis Indonesia Manang GMI Malaka Country Blok A nomor 6 Jalan Pondok Kopi RT 07 RW 10 Pondok Kopi Duren Sawit napalimahon papungu peleang sadarion papu pengeliat dohita di bagas amplop bahen haporluan Natal ni Huriata sadarion papungu peleang tujolo dohita baik pangurupion tu korban gempa bumi di wilayah Cianjur sekitarnya napaunopon padidion nama godang doh maka tidak kon haporseahon khusus sadarion di permungguan pukul 10 pituip patupon ni Huriata do padidion nama godang doh maka tidak kon haporseahon napapituhon panitia Natal tahun 2022 hari Minggu tanggal 10 sada doh tanggal 10 Desember 2022 patupon ni panitia Natal do latihan liturgi duk sidung permingguan pukul 10 wib marhiteon pinangido tu sude utusan wik
asaro maddoho tiulaoni na pawaluhon Natal sekolah minggu. Hari Jumat tanggal 10 Desember 2022 dohot Sabtu 10 Desember 2022 patupaun anak kota sekolah minggu do Natal horong sada dohot horong dua dimulai pukul 16.30 napasiahon padidion nabadia. Hari Minggu 10 Desember 2022 patupaun ni huria do padidion nabadia tuak kaposo-poso ia anak konirus ni huriata marguru mana toras di hari Jumat 10 Desember 2022 masuk pukul 13 WIB laos dibawa mas surat pengantar sian situawik dohot iuran tahun 2022 na pasapuluhon pengumuman hobbar tu program kerja ni huria tahun 2022 marhi titingon pinangi do matu sude ruas ni huriata na so pasahaton pelian tahun asa di pasahak bema peliat tahun tu huria manang tu situa wit nabe dohot nomor rekening BCA 6080974411 atas nama Huria HKBP Resort Cibubur. Songonima titing di minggu tasadarion akka titing namangihut boy mata jaha nadong di warta jemaat tuhat tama nama masu-masu hita. Tabegema kor sian ina Teresia diuduti manomuse kor ama agape.
Marede kita siap bukwede nomor 42 ayat sada satu udukna satu nasun papungu pelia sada dohot sadabi.
kami di batana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, tatangihon mahatan di bata, nagabi jamita dihita di bagasan Advent na padua honon, dene sian suratnya Apostel Paulus, tuhuria Filipi, ayat bidusada, ayat tulu sahat rodi ayat 10 sada. Ujahaw matuhita, songonon ma natar surat disi. Mauliate hudok tu debataku, ganup huingot hamu. Toktong manang sadi harepe, hutang yakon hamu sudena. Sian las nirohaku do, huula tangyaki. Ay huingot saormuna tu barita nauli sian mulanai, sahat rodin waeng. Apala omma pos nirohaku. Naong upukka ulaw nadinggan di bagasan hamu, patuluson ni idoy, sahat rodi arini Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku mida hamuna sudi, ala na di bagasan rohaku hamuna. Aira partohap di asini roha na tuawido hamu saluhuna, dina tarhurungiau, nang dina hutariason jala huodolhon barita naulii. Ay debatado saksiku di balgani si holhu midahamu sude mangihuton pangasii ni Kristus Yesus jala odo na hupangido naing ma lam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan doho dinasa panibangon partodion laho manakasi narumikoti asapolin hamu so partuktuhan sahat rodi arini Kristus asa ramos hamu marparbui hati goran marhiti-hiti Yesus Kristus bahen hasangapon doho puji-pujian di debata. Ido sahakna marhabadiaon manomu arini Kristus hidup suci dalam penantian hari Kristus. Ido songon pangibulan manang topik minggu dihita di bagasan minggu Advent na padua honon. Amanginang haanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus nunga di Advent na padua ho kita. Berarti dua Advent nai sahak mahita tu Natal. Nah tapi nabudari nunga mar Natal hami parhaladu bah. Ngahuba julu hami. Idu makana marporon. Ala jago maredeau jadi pagudaku marede nabudari. Agak marporo ate. Jala jago-jago do halak batak parede kan. Itu dah. Ale songona hohom do manang terkesima do nabudari ka nama mereng molo maredeau. Jago ma amat ton mo maredenen. Habi adong do bena jumago sana udah. Ade. Parede di hitaun di situ manang parhalado. Ahado Advent. Manang songo dia do Advenon. Di Advent do pe ngamar Natal hita. Jalanunga gabi tradisi di hita. Holan sipul manang sidung minggu parningotan namoding. Ngapitor mar Natal hita. Habi Advent do be. Jala juk do diperdebatkan non. Juk don gabi pertuktuhan non. Dipiga-piga deba halak. Ay buasa mar Natal. Habi Advent do be. Tarsongon hurian ni dongata di Katolik ate. Dang boy na sida mar Natal at dorang so sidong Advenon. Hapi HKBP is HKBP ninna. Protestan is Protestan. Dang naman do konsala na sida. Dang naman do konsumit tong hita siya na sida. Alay ganup huria
ganup denominasi huria masih buan teologi nabi do. Masih buan pangatusion nabi do taringot tu mingguiru paning. Molo didok Advent namanginang dang sian parhusoron ni partikian. Manang kronologi di partikian. Asa maratven hita. Daw. Asa ganup tiki, ganup hari, ganup namasa, ikut tarida do nguluta songon ngulu na maratven. Ala di bagasan minggu Advenon di pasunggul humatu hita, do Adveni. Songo dia do Adveni. Dang naholan lau mano munumu Natal. Adveni ate. Daw. Nah tapi di pihak ni Adveni adorang so Natal. Alena pa ngotok kita do. Ganup ari, ganup tiki maratven mahita. Tayo ngok do tehe cerita anak buru na paimahon na 10 halaki. Tayo ngok do betehe. Basongon nauti do na manganggu ko ba? Ana ba do? Naso tayo ngok be, rupane. Tayo ngok do amanginang. Inarohakku be. Ay ringgas-ringgas do hita da manang yon hatan di bata. Ido Advent. Manomu-nomu setiap saat karena Tuhan tidak tahu kapan dia datang kedua kalinya. Nang taboto. Songon haroro ni pangulinin na. Jaladak ya minggu Advent turpuk nih. Selalu do adong di minggu na asing rupa ni ngamanginang. Asa nabulas do hita marnatal sutung merasa bersalah hita teh. Alem molo tu akahuria dong atai baunang mak ikon targai do na sidada. Ai do ngulu ni namaratven ikon na masyargado ngulu ni hala Kristen na sa toktong managam di haroro ni Tuhani. Molo tahatai apen dang apalan songon parhusoron ni partikiani laho manomu-nomu haroro ni Tuhani. Alai ubaga siani amanginang Advent pangaradiot tadoi. Songo dio do hita manomu-nomu mangaradi hita di haroro ni Jesus napa dua halihon. Napa ngotok kita buse asa ganup tiki mangaradi hita di harorona. Hurian ni Kristus buasa polarikot hita di pangaradio ni. Ya. Toh juga Tuhan itu kan baik ya. Tuhan itu juga care sama kita. Tuhan itu peduli dengan kita. Tuhan itu maklum dengan orang yang seperti kita. Maklum Tuhan kepada kita walaupun kita lemah, berdosa dan lain sebagainya. Ale bahasa pola ikun mangaradi. Dia tusi di batado ngolutta. Di boto di batado, jala dipahami di batado puasa mardosa jolmai. Daku boto hapur siakku ido di bagasan nguluku ido nahu hapur siai. Tuhan maklum ketika kita dilihatnya berdosa. Tuhan mengerti dan memahami keberadaan manusia yang berdosa, yang sering melakukan dosa. Ai gali do hitamang. Nang pejojot hitama dokon, manang ringkas hita marsaur do debata alai go taingo ma jol managali do hitamang inang. Itu dah. Apalagi neng Natalon ya teh. Kau huingok do Natal na julo. Ikut berbaju baru. Molo so berbaju baru ibadang merdai Natali. Maben pacocor pe. Dimula na. Ditopa de batama. Langit do tano. Amin. Ale molo berbaju baru. Nuset tu kan. Dimula na. Nuset tu kan. Dat akalan asing ada semangat. Alai tidak dana dui na julu. Tengok dope amang. Awi ngok dope bah. Saya lohok dope dia wi. Ai ditikito marnatal do berbaju baru iba. Dang sangai multiki mate Tuhan Yesus berbaju baru dang sangai. Ya, ada semangat. Alai tidak dana dola serohana marnatal. Alai dia kena tua-tua. Sedia do baenon. Na julu dah.
Ya, songo dia do baenon manur baju Natal. Asa tung harulas rohani geldekon. Godang do halak. Agoan pakirimon manang logika rohanina dang merdalan alani akka kebutuhan ninguluon. Itu yang harus diingatkan kita. Asa molo tungpi di bagasan pangaradio tahingok mak. Tuhan itu maklum. Tuhan itu mengerti. Allah patibu. Allah mengerti. Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Ima. Dan kalau namanya deho kita rupane. Behama panjaloku diho. Patibu tong ade. Alena pasti na manginang edei pe mga paingoto kita do. Behama hita mangaradi. Asa buasa pola ikot hita mangaradi. Itu suku-suku nakin. Udok matu hita. Ikon tak sadari. Jala ikon tak akui do. Luar biasa do halak Kristen di Portibion. Amin. Luar biasa do halak Kristen di Portibio namang. Inang. Sudi hita na pungudison. Benar-benar luar biasa do di bata halak Kristen di Portibio. Buasa ala luar biasa na tahapor siyai. Jesus na neng tapes tahoni, na neng tanatal hori. Luar biasa dia. Di bata gabi julma marhiti-hiti Jesus Kristus. Debatani na songoni. Asamolo halak na porsia di Jesus Kristus. Gabi partod di batama ibana. Ala adong ha porsion na tu Jesus. Di batana gabi jolmai gabi partod di bata ibana. Nabadiyahian gabi lea. Ala pengorbanan na, ala kepedulian na. Tuhita na berdosa. Tuhita jolma. Itu adalah pengorbanan yang luar biasa. Itu makana hudok nakin luar biasa do halak Kristen. Alani hita gabi jolma de bata. Itu pangarediota. Asa kanuk tiki do hita maradvena manginang. Mangaradi. Songon dia pakai aku. Lau manopo Tuhani. Selalu mangaradi. Apa yang harus kita persiapkan dalam hidup? Asa dinggan uli. Jegis, mantap, mina. Sungun kurtirisi anak kinate. Aron nakin tukur mune, lukur nakya do bigi. Tapi ubah, ya mana nga happy ate, alena pasti na tayo nakin de. Anggo para agape, ala hubo to nakin lagu jabi sungun na jago hubigi nakin de ate. Alay hudok matuhita, tidak akan mungkin luar biasa lagu itu, nyanyian kor itu, kalau tidak latihan toh. Ima pangaradion. Bagaimana kita prepare mempersiapkan hidup kita. Asa gabi dinggan panumonomota di haroronai. Itulah pengorbanan Tuhan. Gabi luar biasa jolmai. Ai ganutik kidohita maratven. Hudok nakin gabi ngulu na mangaradi ma. Ngulu ni halak Kristeni. Luar biasa do hajong-jongata. Na porsia di Portibion. Nang pe mardosa hita. Nang pe pardosa hita. Di haholongi di batado hita mang. Nang pe jogal jigil jugul hita. Di parade di batado narikot di hita. Amin. Iya. Nang pe gali hita di pargugu di batado hita. Nang pemanibil hita songon eden ni agape nakin ala di dokma saya dijak kodo hita asal marade hita romanobot majupang ibana rotu adopanna nang pe jolma na jujut mengecewakan hita ale holong dorohane di bata dang gabi jolma na luar biasa hita di si di baheni songo dia do hita asa gabi lam luar biasa teh.
Asa gabi hala Kristen dang holan Kristen na biasa-biasa, tetapi orang Kristen yang mampu menjadikan kekristenan kita hidup ini benar-benar hebat, luar biasa. Apostel Paulus sian turpuk tanakin pengoton adong tulu hal. Na parjolo asa denggan asa sikop hakaristenota istilahna tolu molo tolu dihida kana do te martupul martonggoraja marhusip manang nahame ulus pato 4 5 anggo hepeng do tabu 5 ale ulo ni halak bata mulo 5 na maulding ate kola kepeng do tolu buah gudang nin nate adong tolu di dok Apostel Paulus di sana parjolo ikon mandok mole ate dehita ima pangaredo ita na parjulu. Hala Kristen na luar biasa di bata ikon boy do hita di bagasan nguluna madok mauliat itu di bata. Apostel Paulus sama nginang manuraton suraton di hurungan do. Ngata boto di hurungan kan? Heado kami melayani di hurungan. Dang tabu di si ternyata. Dang bebas ninna. Husuk kuna sida bagaimana? Ay si panganon na tabu do gratis do sudi. Alay dang tabu amang. Dang tabu di sonin na. Alay dang gabi manudati Apostel Paulus laho mandok molihat itu di bata. Ido makana didok dia tulunakin mau lihat hudok tu di bataku. Nang pe dihurungan nau. Nang pe susah ngoluku. Nang pedang bebas au, nang petar huru ngau, ale didok do bagasan trupuk tahun dia tolu mau lihat do huruk tu de bataku, dia tidak lupa mengucap syukur, madok mau lihat padahal dia dalam kesusahan, dago dang dohita, ditiki sonang dohita madok mau lihat Tuhan, kolan berhasil gelektai mau lihat Tuhan, marperbuin atau ulai mau lihat Tuhan. Ali ketika roh sahiti tadok do mau lihat Tuhan. Daong, dia do Tuhan. Ketika dang jupang najinalahan tadok do mau lihat Tuhan, tidak. Ayah do Tuhan. Dot akalana asing, tetapi setiap saat itu menjadikan kita madok mau lihat to say thanks kepada Tuhan. Menunjukkan bahwa kita memiliki kualitas iman yang luar biasa. Karena kita adalah orang yang luar biasa. Iman apa julu. Nah paduahon hala Kristen ikon ringgas martangiang. Ima paduahon. Nah biasa do martangiang ate. Martangiang. Ale juk datul hita lupa martangiang. Martangiangi di minggu rogate na salpu. Hujamita hodo. Jut hita di na martangiang. Holan mangidohon kebutuhan tak. Tuhan pasu-pasu ulauku, gelekku, paparakku. Sudah pakai todokku, ulah-ulahku, jauhku, dan akalan asing, sakapu. Tapi pernahkah kita menginang di masa sonarion mendoakan orang-orang yang di Cianjur? Dang pigarate. Aso tadi di si, song todong tayo si, song hakabibi di si. Hape nang tapapung mapiliat tanon. Hado tatanya ko na sida. Kepedulian ta. Geria do holan piala dunia do terus piala dunia. Baru isi do monang. Ai do hona do iba jemi taon. Ai molo pajupang dongan baru nakin. Piga-piga hinat. Ale Cianjur dah kita bahas sih. Ala buah kira nasa dong hatta do nasida. HP dong hatta. Anon tabukti homma. Dipilihat tanah tujuluan non. Nabatuluhon marlas ni roha. Ima dulu napatuluhon. Jangan lupa bahagia. Unang lupa hita marlas ni roha. Suri boy tahalason. Nang pedang menangku tuiba, boy suri tahalason.
Apapun yang bisa kita dengar, apapun yang bisa kita lihat, kita harus bisa marlas ni roha. Bah Tuhan ni mak, maulati ma Tuhan, maulati ma Tuhan ni mak. Di bahani di dok do edene de jujut hukutip di las ni roha do gogo dihamu. Atong amanginang asa gabi julma na berkualitas hita, asa tutu hita, gabi julma na luar biasa di perjalanan yang ulutang. Tengok mana tulu nakin. Madok mau lihat martangiang do marlasin roha. Unang marungut-ungut. O maungut-ungut dah. Saya ini halak bata kon na marungut-unguton. Sudi ngadapok sa kotak, idahani tong ineng 2 kotak. Ngadapok jab barotik, ikon gudang, ikon magkalung badang mungkin ni. Hasabab pon na adong. Jala unang ma gabi jolma na biasa-biasa. Tabo to do jolma na biasa-biasa. Gudang do si ingoton sian jolmay, sian dongatay. Ada tung suadong si tiruon siani. Om masih ada sahik ni hita manginang. Ikuboy do hita gudang si ingoton, gudang nang si tiruon di bagasan guluta. Unang kebalikan na. Gudang si ingoton. Ale tungotik dang adong si tiruon sian nasida. Margugo mahita di Advent na paduhonon. Martanyang mahita. Tuhan di batama nami molate madipasat roha nami. Dipakulingi ho hami marhiti holongmu. Na pengoto kami di Advent na paduhonon. Di na padua haliom minggu na pengoto kami asa toktong mangaradi hami di ganup tiki, di ganup inganan. Di ganup akan namasa toktong hami mangaradi Tuhan. Di harorom na padua halihoni. Dang holan na mangaradi hami di pesta Natal. Alay ikon mangaradi hami di harorom. Ido unok ni Adveni. Di bahini aliamang asiroham. Parguguy mahami ruasmon nagaleon. Nasay toktong mangido tuho. Nasay toktong marhaposan tuho. Nasay toktong marsigatong tuho. Dia karagam ni nariko di ngulu nami. Ajari hami Tuhan. Asa margugu hami lapatupahon lo maniroham. Gabi jupang di hami habisuhon laho mamilin narumikoti sian akan narikot di ngulu nami. Ali Tuhan gabi parroha mauleate mahami. Gabi ngulu si partangiang mahami. Gabi halak na toktong marlas ni roha mahami. Diganup akka partikiani. Diganup akka namasai. Ala marpos ni roha hami tuho ay hodo di bata nasa toktong marmudu-muduhon na perduli tu hami na manarihon ngulu nami pardagingon ng partodyon nami asiro ham urupi hami di perdalanan ni ngulu nami on. Utangnya ko kami ma sudi ruas ni huriam hakabi pici buburon tarlumubi namek nama gudang satu nama Tuhan sarihon hami Tuhan atoy perdalanan ng ulo nami asa dinggan salu na ka perdalanan ng ulo nami on tarlumubi hami ng marlas ni roha asa unang disudati mananga halas ni roha nami molotungpe ng marlas ni roha hami atong unang ma adong namanudati hami asa marhanguluon di bagasan las ni roha ay gugudola sinrohay di hami. Di bahani amang pasu-pasu ruasmon. Sudi sian parhaladuna pangulan naguktiki. Ruas na magudang satu nama ituay. Dia karagam ni sihol ni akaruasmi. Tangihon ujumar tangiang nasida. Na mangidohon akan narikoti Tuhan. Do narumikoti. Nang sihol ni roha nasida. Dihagabion. Dihamoraon nang dihasangapon pe molotung lomoroham pasahat toni tu hami jalan nang jaloon nami unang pabed damang
tibu matongo situ hami. Asa molo tumpe hujalo hami ingot mahami loh mamuji pasanga poko maka molatehon saluhut nahi. Pasu-pasu keluarga si manjuntak boru tampu bulun. Nong di basa-basa hokosa danak buru di keluarga nasida. Ibu-ibu rumah gudang ma buru naung pinasorangmu di keluarga Tuhan. Asa gabi buru na burjui, buru na marroha, na marhabiara tuho. Buru na bui mabuan goar ni natorasna, majujung goar ni natorasna Tuhan. Lasrohan natorasna, diaka pertumbuhan perdagingon ng pertordonna. Pasu-pasu ruas menamar sahit, amang ertampu bolon, opu Kristian duli, dot opung Kristian buru, na pemulihan di bagasna. Amang ji manulang, inang manulang boru sinaga, yola Melisa boru lubis, amang situa hasyahan, inang situa siyahan boru pajahitan, sitiawan si manulang, Dewi Lestari boru si manulang, Julius yahan, inang siregar situa siregar boru si manjuntak, Christine boru tambunan, Ronald Gultom, inang manurung boru si Tio, inang lumbanturuan boru si tanggang, inang si manulang boru pasaribu, dot inang si dabutar boru si tumurang. Aka todong nami pera adong namar sahit. Aka ruas ni huriam na sotar guar di son, adong do namar sahit. Aka si solot nami dongan nami, nang nasida hubak kami tu adopam wamang, asa jama pamatang na. Pasu-pasu ubat na pinangan na. Do suditi haka tindakan para medis, do usahani keluarga. Asa ditikina, marhai pason na sidang. Ali Tuhan, pasu-pasu maaka pesta Natal, perayaan Natal, di parningotan ni hadutubum na pinatupan ni huriam, nong dipuka parhaladom na budari. Asa tutu hami mangaradi, asa tutu hami Tuhan dipaingot, disungguli Natali, di haporsiaon, di pakirimon, di holong ni rohanami, di namar tuhaton ho hami Tuhan, pergugui hami ganup marsada-sada, asa terbaik kami lomo ni roham, pasu-pasu namar las ni roha, nasa mingguon di ulang tahun hatutubu, dohot ulang tahun par saripeon, nasida pe Tuhan, pergugui maka molatehon dengan ibasam, paingot nasida namar las ni roha, siakodo las ni rohai, jala molo marlas ni roha na sida naing mama mujiho jala patubu las ni roha dia kahumaliang na sida asa gabi pasu-pasu hami naing hupapungu hami tupak nami Tuhan mangurupi dongan nami na korban bencana di Cianjur tutudah kutadahamin na sida Tuhan ra toropat do na sida dang sahapursiaon dot hami dang ditadaho alai hodo namano panasida, hodo napalwason namasai, asa tersunggul hami, gudang akananeng upada di hami, ikon masih rupa do hami, di bahani ajari hami, asa sian las nerohan nami hami, manupahi nasida, mangurupi nasida, dongan nami sa bangsoi, dongan nami sa negaraon, namarsitaonon, korban, pola torop na aguan hosa na marsahit ng aguan arta manang sadia pe na ubuy hubatu pahami gudang mapinasu na Tuhan makorhon na uli na ding gamay tu nasida na mangalami bencana laloi pasu-pasu mahuriam nang sudi pakubasyon na tarlumubi huriam di hagabibi di sadok portibion sudi akaruas na parhaladuna parditana diakonesna, guru huriana, Babel Frona, evangelisna, sudi matahe nang akasituan nape. Ramo tamu mahami, manoktong ganup tiki di perdalanan ng ulun nami. Sisa dosa nami amang asiroham, asa badia hami dadupamu. Nasa ulon nami pe, tupahi, ajari urupi hami, patupahon akan adinggan. Mangasahon Kristus Yesus jalo mahami. Amen. Mari dimahita los tapasaha matu pakta tu keperluan Natal dohot tu korban bencana lalo na di Cianjur. Mari dihita.
Thank you.
Nos Jongjong Mahita. Tatanya kon mapiliata, martanyang mahita. Ali di batama namin na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasan na mauliutus. Hupasatami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti, asa hupan hasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauleate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan de batama nami para siroha, hasangapon hamulion do puji-pujian madihoro di saliling ni liling na. Mauleate marohana mi diho ala ni asi ni roham dot holong ni roham, ay disuruh hodo anakmu na sasadai, asa melua na ginonggo amam musiad dosa nabi. Namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha, marningot haroro ni anakmu, doho hapataran na dilihat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus ana di batana mangului, pinuji maho ala ni asi ni roham, ala di patoru hodo dirim, gabe saor ho tuhami jolma nalea, asa melua akan napinilip musiad dosa nabi. Namarlas ni roha dohami nuaing jalan mauleate rohanami, marningot harorom mangebati hami. Saya topot mahuriam, jala pature may bahen inganammu, bongoti marohanami, parbadiay jala pati rumah saluh nai, marhiti-hiti sodang ni barita nauli, asa hubas hami paimahon ari harorom nabalgay, saya pasu-pasu ma namanggongom hami, do salut raja ni halak Kristen, saya sodangi jala pasu-pasu ma salupad dita guru situa evangelis, dohot akka na pinature, napaturehon na marsahit, asa margugo na sida mga ramoti huriam, saya sungguli mahami di hamubaw ni roha na tutu, apuli ma akka na marsak, urupi na targogot, dohot na marsahit, saya patiru ma lakkani na laumate, asa torang rohana lamanopot hasonangani, saya topot madongan nami na dihahulomon, pabicar barita nauli tu nasida, asalam tabba akka na porsia, do na pasangapoko di ari harorom na sangapi. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajonmu, saya saut malomon roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sisa madosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Sale
Shalom pasu-pasu sia Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Ya. Selamat Advent de Batama Mamasu-masu. Jesus, Maria.